Sonke ukuze kaloku nizokuthala kuba kaloku nina nizii-graduate kweli lizwe. Ewe kaloku ikanti kanjini wena khosana umaphiko kwamele ukomele kuyo umhlaba uyiqalile kuba kaloku nelifu ndiyamhlamba umntu imenza iqomo icalucalulo nicalucalulo ungafuni kwahlukana neli lizwe. Ewe kaloku ndivumeleni kaloku ndithi you are original gold. You are the gold. You are the con. Come up with this one. Kaya enu senikaqambe kaloku kuba nigqwesile. Ewe kaloku niyananyamezela ukunamelana nezinto zeli lizwe. Yiloo nto ndenze njalo. Niyimidaka emnyama kuba kaloku imfundo yam qhuqhum nomsusa umqame engqondweni ukuze kaloku akwazi ugqame kwizizwe. Kaya enu senikaqambe kaloku kuba nigqwesile. Ewe kaloku niyananyamezela ukunamelana nezinto zeli lizwe. Yiloo nto ndenze njalo. Niyimidaka emnyama kuba kaloku imfundo yam qhuqhum nomsusa umqame engqondweni ukuze kaloku akwazi ukungena epalamente. Ewe kaloku aguqula ulwimi njengomfo kaMandela wakhe watsho ngenye imini wathi education is the key to success. Yiloo nto ndenze njalo. Right in the corner and go inside to the country and go inside to your families and go inside to your communities. Yiloo nto ndenze njalo senisithwale seniqine niqoqe senikwazi nikwazi ukuthi esizweni nifundile nisizithwalane from the College of Cape Town. You are the product of College of Cape Town. Ndenze njalo kaloku maxhosa kwantu ndiqinani bantwana bakuthi. Ewe kaloku niyananyamezela. Ewe kaloku ngoba imfundo ayigugelwa. Yiloo nto ndenze njalo.